Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman.
dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan at sinisubok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog ka Bicolano worldwide. So may mga piestahan, alam na. Ang nangyari? Natata na putol. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Tess Chavez, Maria Elena Yamamoto Madamaylin, Ma'am Aida Exia, sa mga nakatutok tulo sa tuya. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos días, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kitanin Lunes, Monday. Lunes na Lunes. Petsa 15 kita ngunyan kang bulan na Hulyo taon 2024. Oy, sweldo palan ngunya na di, sweldo. Sweldo ngunyan kan may mga susweldohon. Sigwapan susweldohon. So, dahil na, o di, pasensya. Sabayan po nindoan sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga mangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre po sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apuera po yan kang mga pigpapabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. July 15. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, anumang pong klaseng okasyon yan. Happy fiesta po sa mga taga Malilipot, Albay. Sa mga taga Barangay Matagbak, kang siyudad ni Tabaco. Happy fiesta. O dahil nanggad nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man baga kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na po tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen. Amen. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini an sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide
Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Aduon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. Bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Amen. Oy mga tugang, Ma'am Lut Bueson, good morning. Kay Ma'am Ninya Yao. O Lunes na po kita ngunyan, kabangaan na naman kita kang bulan na Hulyo. Kaskason. Gari, madali isa na matapos ang bulan kang Hulyo. Grabe kat-kat. Happy Fiesta po sa mga taga Malilipot, Albay. Sa mga taga Matagbak ang Tabaco City, Happy Fiesta man po. Sa ing kita tabi to, ato Kabigaw. Sa ing kita makikipiesta. O kung dahil man kita makipiesta, pwede man magpasyaron. Taday ka man baga ngaya Mr. Hulbutana nakikipiesta, maski gura no pangayang imbitar sa imo. Taday ka man niya minato nga. Na para nos lamang ngayang tatagama para sa imo. Eling mo na. O ito, sweldo ngon yan. Ano may sweldohon pa lamang? Kariday na ngayang sweldohon. Puros binali na. Ngaya overbalik ka na ngaya. Ay ano pa ngayan susildohon mo? Back to magsumikap. Magsumikap giraray tabi Director Edwin Peralta. Yung masanan magiginibuta. Magsumikap. Nganing igwang papa. O, kumusta tabi? Ano day naman kita kimurudahan? Mamuruda na naman kita sa aliko. Kalma ngaya mo na kalma ta day pasubil. Pag uminabot niya subil, murudahan naman kita. Iling mo na ngaya brown out ngaya ki 12 oras tapos subil alang kaon man ginaray. Anong pangyari ini? Matindi duman sa US of A adi. Maringani ta abo ko na magpasiring sa Amerika namin. Yung ngunyan ang matinding bareta ano? Classmate Edwin Sistina. Ta si ex-president Donald Trump balo ko tayo ning ilikidar kaya lang gari maluya su sniper gari tinamaan sa na sa dinaplisan sa na sa talinga iling mo na iya nadaplisan sa na sa talinga si Donald Trump at nagkakampanya bagay ini duman sa sarong lugar na pagtripo may bigla na sanang nagputok nahiling na sana na may dugo na su talinga maurag talaga sa Amerika namin ano so suspect nagadan man tulos kan mga otoridad. Yo. Matindi ano, yugon mo gari nakaposisyon sa sniper arayoon. Mga 200 meters databi Director Edwin Peralta. Yugon mo yan. Arayoon niya.
Date sa nang hiro mo kang apod kaya, pagkalabit mo kang katilyo, arayoon ang tama talaga. Kaya siguro pakasirip sa site kang sniper sa pandok na sutama ni Trump, nahiro kidit kaya sa taling tinamaan, gari nadaplisan. Iling mo na matindi. Yung ngunyan ang usap-usapan bomber kanosa. Bako sumisis-misis. Bako sumisis-misis. Anan mga riparo tango niya na Lunes? Oy, ang Albay School Division Office mga tugang nag-iimbitar duman sa mga magurang, mga stakeholders na magkasararo databi sa gigibuhon na Brigada Eskwela. Ngunyan pong taon. Ayun na ini, mapreparar na, mabrigada eskwela na. Sa maabot bagang pet sa 29 kang Hulyo, poon natabi kang kralasihan. Kaya kaipuhan po magtarabangan. Mga magurang, stakeholders, fight na kita sa Brigada Eskwela. Ayo. Ang mga barangay officials databi at ini nagkakarlibong na naman ngunya. Nag-iiriwal na naman dyan sa barangay. Ini bagang su barangay road clearing. At daw yan, tapag may mabalidate, saka sana naman mapurulok-pulok sa mga barangay officials. Responsibilidad databi kan mga barangay officials asin obligasyon na linigon o kaya halion sa mga obstruction. Mantineron ang kalinigan kan tinampo sa saindang mga barangay. Sigon niyan mga tugang sa DILG. Obligasyon nindo yan. Responsibilidad nindo yan mga barangay officials. Kaya lang minapurlok-pulok bagan barangay officials pag igwa nga ki validation. Igwa nga ki ma-inspection so taga DILG sa kasana yan harali naman kan sa mga obstruction dyan sa barangay. Yan ang problema ta sa Pinoy. Yeah. Oy, mga tugang ka nakaagi pong Biyernes, igwa po ki graduation dyan sa Bicol University, Legazpi City. So mga nakaparada po na bihikulo sa hampang kang Bicol University, nako, nasampulan po kay tong so Will Clamp. So kigkaklam bagatabi so mga bihikulo kang Legazpi City Task Force. Yugod mo yan. Ata na nga yung bawal dyan mag-park. Diyan ka mo nag-park. Sabi man kang iba, dahil man lamang nga yung konsiderasyon. Wala na kami kibang mga parkingan. Graduation nga yan kan sa mong mga chikiting. Kundi mga tugang so public safety office kan Legazpi. Pag sinabing bawal, bawal. Igwa po ki ordinansa ka ng syudad kan Legazpi. At kung pagpapara toleraron nga ya, di yung iyo yanan mangyayari dyan. Di nagkasarampulan so mga nakapark naman sa atubangan kan Bicol University ka nakaaging simana. Kaya, oy, nationwide gun ban ipapatupad databi sa zona ni PBBM ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa July 22. Sa sunod na Lunes, ang zona kan sa tuyang presidente, sa sunod na Lunes yan, mapautob databi ning nationwide gun ban. Ang stock databi kang bugas sa Pilipinas naglangkaw ngunya na kung nakaaging bulan na Hunyo.
Ibig sabihin, ano, mababa na ang presyo kang bugas. Naglangkaw databi so apod kay ni so stock kang bugas sa Pinas. Naglangkaw da kang nakaaging bulan na Hunyo tabi pading makre. Ano, barato na daw ang bugas. So free wifi project dyan, piglunsad dyan sa Kalayaan Park, dyan sa Gogon, Legazpi City. Paray pa dyan tabi kita pading magturutambay dyan sa Kalayaan Park. Free wifi na dyan. Ano? Paray pa dyan kita tabi del Masinas magturutambay, mag-wifi lamang. Dyan sa Kalayaan Park. Dyan daw kita maturutambay. Sisay ang gusto mag-iba. Daman kita matambay sa Kalayaan Park. Pag sinabi mo tabi del na Kalayaan Park, malaya ka. Anong gusto sabihin kaya? Malaya ka kung ano ang gusto mong gibuhon. Then Kalayaan Park nga ni. Malaya ka kung anong gawin mo. Kung anong gibuhon mo, malaya lang. Kalayaan Park baga ngayon. Good morning tabi sa mga tropa. Diyan po sa 31st IB. Morning po sa Indo. Nag-retire na yata si Master Podkeni Lucina. Tama ba? Uyo. Diyan sa 31st. Nag-retire na gari si barkada ko dyan, si Master na Lucina. Mora gito. Oy kay Madam Melissa Carino Buban. Good morning from HK, Hong Kong. Ayos Nakabalik ka na, Mili? No. Nakabalik ka na sa Hong Kong. Ang Hong Kong gari mo masa napigigibong Manila tabako adi. Kang nakaaging aldaw nasa tabako ka pa sa nangon niya, nasa Hong Kong ka na naman. Aling mo na yan. Oy mga tugang, yan po ang sa tuyang mga re-reparohon. Ngunyan pong aldaw kita nin Lunes. Apera yan kan mga empleyado sa gobyerno mag-arasikaso na kamo tay gwapo kamo kay mga flag racing ngunya. Kaya asikaso na tabi. Yo. Alas 7:26 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Siyempre mga tugang, pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Ripa. Salamat po sa MBY Dormitory. Dyan sa Rawis, Legazpi City po yan. Open for transient. MBY Dormitory. Makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Madali sa nanindo yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house. Diyan na po kamo, MBY Dormitory na po kamo. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, Ohayo gozaimasu, ingat po permi. Pertiyon niya sugulay mo ngayang tingka. Manato kong tabi, Madam Maylin. Nagulay akong tingkay kang Sabado. Good morning tabi, Bicolandia, lalo na po dyan sa family Namuro. Dyan sa Pawa, Malinaw, Albay, asin sa Ligaw. Sige kay Ma'am Mary Grace sa Caudilla. Good morning po. Morning sa mga taga-Tiwi. Lunes na po ngunyan. Happy Monday. First day of school ng anak ko sa Virgin Carmen High School. Nagpo na po sa klase. Nagpo na sa klase dyan sa Tiwi.
Naku, sa pitsa 29 pa. Nagpuuna pa lang sa klase dyan, ano. Good morning sa magayon na pamayok kang peso dyan sa tiwi. Si Mamsel Nanolasco. Pinakamagayon dyan. Hindi nga kiba. Para nakiba. Taday man ako kibang nahiling. Si Ma'am Cecil Masanan magayon tayo. Masanahiling ko. Bako ngayon tabi, Ma'am Cel. Kumusta tabi, Ma'am Cel? Makibang magayon dyan sa peso office sa tiwi. Si Ma'am Cecil Mansana. No. Morning po. Siyempre mga tugang kasabay taman sa programang ini si Vice Governor at Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay. Siyempre may forever po sa Albay. Katawang taman dyan si satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Bursican Syudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo. Si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan iyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay, kay Boss Bob. Diyan po kamo magtaya sa loto ha. Bako tabi sa waiting kung bako sa pula puti. Ma'am Sel, nagtataya ka man sa waiting? Tataya ka sa waiting? Gari nagtataya ka pa kitsa del? No. Ma'am Sel, nagtataya ka pa kitsa del sa waiting? Gari sige mo pantaya kitsa del? Sa loto ka magtaya, tanganing may chance lamang kita maging milyonaryo. Mabaratuan mo lamang ako pag naggana ka sa loto. Yo! No. Mga tugang, mga kabayan, yan po ang satuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Alas 7:31 na. O asikaso na. May flag racing. Dapat pag Lunes talaga ha. Dapat pag Lunes alive na alive. Dapat amay ka sa trabaho. Bakong mainutan kapag ang sa imong kliyente. Papagalaton mo pa sa kliyente sa mga taxpayer na iyon nagpapasureldo sa indo. Papagharalaton pa nindo. Yo. Sige, 32 minutos na lipas tabi ang alas 7. Kuwaunta daw muna ang linya kang Pag-asa. Aramon tamunan magiging kamugtakan ka sa tuyang panahon. Pag-asa, good morning tabi, Pag-asa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Lunes, July 15, 2024. Simula na naman ang panibagong linggo dito sa ating bansa. At sa ating latest satellite images, makikita natin na naging isang bagyo na nga yung binantayan nating low pressure area bagamat nasa labas ito ng Philippine Area of Responsibility at nasa may bahagi ito malapit sa area ng Vietnam. So litong namataan, mahigit 1,000 kilometro kanluran ng Central Luzon, may lakas sa 45 kilometers per hour, malapit sa gitna at pagbugso na sa 55 kilometers per hour. At ito ay kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran sa 25 kilometers per hour. Muli, wala siyang pangalan dahil ito ay nasa labas ng Philippine Area of Responsibility at hindi natin ito inaasang makaka-apekto sa ating bansa. Malapit na nga ito dito sa may bansang Vietnam. Samantala, bagamat walang direktang epekto itong bagyong ito na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, patuloy na paitingin nito yung habagat na siyang magdadala ng mga pag-ulan, lalong-lalo na dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon, partikular na nga sa may bahagi ng Palawan at Mindoro area. Kaya inaasahan pa rin natin ang malaking tsansa ng mga pag-ulan dito sa may area ng Palawan, ng Mindoro, Western Visayas, kasama din sa ang malaking bahagi ng Mindanao.
Samantalang ngayon ay meron tayong minomonitor na cloud cluster o kumpol ng kaulapan, partikular na sa may silangang bahagi ng Mindanao. At posible na ito ay maging isang low pressure area sa mga susunod na oras, sa susunod na araw. At hindi rin natin inaalis ang posibilidad na itong cloud cluster nito or kumpol ng kaulapan ay posibleng maging bagyo within the week. So patuloy natin itong imomonitor kung ano yung magiging development nitong cloud clusters na ito. Bagamat sa ngayon, hindi pa natin masabi kung ito ay magiging bagyo, ay inaasahan pa rin natin na lalapit itong cloud clusters na ito sa Visayas at sa Mindanao. Kaya posible, simula bukas at Miyerkules, malaki pa rin siya sa magtutuloy-tuloy yung mga pag-ulan, partikular na sa may bahagi ng Visayas, Mindanao, kasama din yung area ng Southern Luzon. Kaya sa mga kababayan natin, dito sa may area ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao, asahan natin this week, malaki yung tsansa na magiging maulan yung panahon natin sa paglapit nga nitong cloud clusters na ito na posibleng maging LPA at hindi tinalis din yung posibilidad na maging bagyo. Samantala, dito naman sa may area ng Central Luzon, Northern Luzon kasama yung Kamaynilaan, inaasahan pa rin natin medyo mainit at tanghali pa rin yung mararanasan, pero mas malaki yung tsansa ng mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. Dito nga sa Luzon, narito ang ating inaasahang panahon para sa araw na ito. For today, malaki pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa may Occidental Mindoro, dulot nga ito nitong hanging habagat o southwest monsoon na pinaigting ng bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Samantala sa nalabing bahagi naman ng Luzon, patuloy na makararanas ng mainit na temperatura, pero posible pa rin yung mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Posible din yung mga early morning rain showers kasi yan yung isa sa mga katangian din ng habagat. Agwat nga na temperatura natin sa Lawag na sa 25 to 33 degrees Celsius, sa Baguio 17 to 25 degrees Celsius, sa bahagi ng Tuguegarao 26 to 35 degrees Celsius, dito naman sa Kamaynilaan nasa 26 to 32 degrees Celsius, sa Tagaytay naman nasa 23 to 31 degrees Celsius, habang sa area ng Bicol, partikular na sa Legazpi City, 26 to 32 degrees Celsius. Dumako tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Dito nga sa Palawan, inaasahan din natin ang maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, dulot ng hanging habagat, yung agwat ng temperatura sa Kalayaan Islands, 24 to 30 degrees Celsius, sa Puerto Princesa naman, 25 to 30 degrees Celsius. Excuse me, magiging maulan din dito sa may bahagi ng Western Visayas, habang ang nilalabing bahagi ng Kabisayaan ay makararanas ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Agwat ng temperatura natin sa Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 25 to 32 degrees Celsius. At sa Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Dito naman sa Mindanao, posibleng medyo mabawasan yung mga pag-ulan na ating nararanasan, partikular na dito sa may area ng western section ng Mindanao. Pero inaasahan pa rin natin yung maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, lalo na doon sa mga lugar na ilang araw nang nakakaranas ng mga tuloy-tuloy na pag-ulan. Iba yung pag-iingat po. Inaasahan nga natin, kagaya ng binanggit ko kanina, may papalapit na cloud clusters, kaya simula bukas at Miyerkules, magiging maulan na lalo sa may silangang bahagi ng Mindanao, yung area ng Caraga at Davao Region. Agwat ng temperatura natin sa Zamboanga, 24 to 30 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius, habang sa area ng Davao, 25 to 31 degrees Celsius. Muli po mga kababayan, iba yung pag-iingat, lalong-lalo na sa mga posibilidad ng mga biglaang pagbaha at pagguho ng lupa, partikular na sa may area ng Mindanao at Visayas, kasama yung Palawan kung saan ilang araw na nakararanas ng tuloy-tuloy na pag-ulan. At narito ang ating kalagayan sa ating mga baybay dagat. Inaasahan naman natin na bagamat wala tayong gale warning, so posible naman maglayag yung mga sasakyang pandagat natin, yung area ng kanlurang bahagi ng Visayas, ng Southern Luzon at Mindanao, katamtaman hanggang sa magiging maalon yung karagatan. Kaya iba yung pag-iingat pa rin, lalong-lalo na sa maliliit na mga sasakyang pandagat. Samantala naman, ang araw natin ay sisikat ganap na 5:35 na umaga at lulubog ganap na 6:29 ng gabi. At dahil nga marami tayong binabantayan ngayon ng mga weather systems, ay inaanyayahan namin kayo sundan sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook, sa YouTube, at sa ating website pagasa.doc.gov.ph kung saan naglalabas tayo ng mga updates. Lalong-lalo na pag meron tayong mga thunderstorm advisories at kung halimbawa may nabuo tayo ng mga low pressure area o na bagyo, lalong-lalo na sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At muli, live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo
kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutan sa Bicol Net TV. Salamat tabi pag-asa. Yan mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Lalong nagkukusog tabi Ma'am Helen Taduran Ichin ang habagat. Igwa po ki pigbabantayan ngunyan ng pag-asa kiraut ki panahon. Igwa kita ki bagyo pero nasa luwas kang par. Pero ining pigbabantayan ngunyan ining ining mga cloud cluster may pigbabantayan posibilidad tabi maging raot na panahon sa mga masunod na oras and aldaw ngunyan na simana. Kaya may mga paguran-uran tabi Ma'am Mercedes Perez. Pasiguro na kita mas maray na yan ngunyan na naguran-uran takaipuan ang kan mga tugang nyatong mga parauma. Tapos so daing tubig, maabot na kamukan tubig. Ma'am Anita Aquino, good morning kay Ma'am Nilia Marcaida. Yan, Sir Lito Tuangki, good morning kay Joel Mindina. Kay Joey Boy, morning. Ayan, ringat na lang po kita pasiguro, magdara po kita kipanangga sa ura. Mas maray na iyan na medyo mapuro presko na lamang kita ali kita sa matinding init. Pati sa tuya mga alimantak mina irinit. Alas 7:40 na. Mga tugang mga kabayan, break muna kita. Sa pagbabalik ang sa tuyang mga linyada. Mga ririparon tangon yan pong Lunes sa alas 7:40 mga tugang. Mabalik po ang programa. Lipas lang po yung mga importante sa ng pagiramdam. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:44 na tabi. Mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Kasabay dyan ang Satuyang Vice Governor si Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursican Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Sige po mga tugang, duro-diretso na po kita sa programa. Balik na kita. Ako mapugirarihan sa indong lingkod. Manny Moksea po ini. Si Mr. Hulbutan ang unyang pungaldaw kita nin Lunes. Monday, o petsa 15 na kita ngunyan kang bulan na Hulyo, taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan, alas 9, kaya ano papigalata? Doro-diretso na po kita. Good morning kay Chanor Capos dyan sa Labnig, kay Chued. Kamusta po? Sige, doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi, 46 minutos na, lipas po ang alas 7 nin pagkaaga. Sige, so mga maralog tabi sa trabaho, maki-asikaso na tabi, ta oras di peligro na. Dapat pasiring na kamo sa indong mga tatrabahuhan, lalo na sa mga kawani ng gobyerno. May flag racing po kamo. Sabi ni Pading Sir Bong Sibilya, maray databi magtagapalipot sa Oran ta nag-irinit sa graduation sa Bio. Nata ito kang July 12 may nagpasiklab sa stage. Ano nangyari, Sir Bong? Apoy rayan kang supig kerlam sa mga service na nakaparada dyan sa luwas kang Bio. Dahil man lamang nga yung konsiderasyon. Grabe bagang estudyante dyan tabi Pading Edmar Gambot sa Bicol University. Sampang iyan kang Camp General Simeon Ola. Kang Biyernes, graduation. Baka so iba day araram na igwang ordinansa ang syudad kang Legazpi. Bawal ka magparapuro park sa bawal na mga lugar.
Pigkralaman sa mga mga bihikulo, dakol sa nagkasarampulan. Ang mga bihikulo, irakman. Siyempre, pag may pigbalgar ka sa ordinansa, may multa yan. Paano pa paghali mo kang pagpadalagan mo kang bihikulo, nakaklam. Ma'am Edna Barquilla, good morning Tabi. Kay Ma'am B. Sirano, good morning Tabi. Yeah. Okay. Igwa na pala mo niya kinagkakarlase dyan sa Tiwi. Sa bagay, so sa pampublikong eskwelahan, sa PETSA 29 pa, mapoon, bako, yung bagang sabi kan DepEd, sa PETSA 29 pa ang poong kang kralasihan. So, mga private, inda, o di, dyan sa Tiwi, so, Virgin Carmel yan, nagpunang ngunyan sa klase, o di, private yan na di. O di, bala man so sa mga pribado, amay nagpuon. Ano ngunyang pitsa 15, o di, inot sindakiduwang simana. Sa pampubliko, sa pitsa 29 patabi mapo ng klase. Bakong iyo tabi manay Edna. Ang Albay School Division Office tabi nga ni, nag-iimbitar duman sa mga magurang, kasabay dyan tabi pading Edmarso mga stakeholders na magkasaro databi sa gigibuho ng Brigada Eskwela. Nangunya na taon. Alos arog mambaga kayan. Dyan sa Tabaco National High School, magayon dyan ngunyan ta halos kami kang inot, permi kami nagbibrigada eskwela dyan. Permi kami nagbibrigada eskwela dyan tabi Serdel Masinas. Taon-taon iyan, igrupuan iyan kanso mga ROTC. Sus Maria, magayonon man ang gata. May nahihilingan man ang brigada eskwela. Igrupuhan ang kanso mga ROTC. Nalilinigan man ang gadan mga eskwelahan. Pero ngunya na taon, ang sabi, tadyanda ginibo tabi del so summer camp training kang PIP RCDG. So ibig sabihin, bako lang mga taga Albay, so mga nag-undergo sa summer camp training kang ROTC. Kundi may iba pang mga probinsya, digdi po sa Bicol Region, ang nag-training dyan sa Tabaco National High School o dyan so ginibo so summer camp training kang ROTC. O di magayon ta kasabay dyan sa programa so apod kayo ni pagigibo ninda so pagtatabang ninda dyan sa eskwelahan para sa brigada eskwela. So yan, ayan ang advantage kayan. Tadi pisilon dakulaon bagan eskwela niyan tabi masi. Ang Tabaco National High School. Kung asahan mo sana sa mga magurang, talagang di kakayanon. Tadakulaon eskwela niyan. O kaya tama man ito na so summer camp training kang ROTC diyan ginibo o di at least makakatabang sa mga nagtitraining sa ROTC, kasabay dyan sa mga reservist sa Brigada Eskwela. Okay, ito may mga nag-aayos pa kan mga tukawan baga, nagpintura, naghawan, tapos nag-repair kang sa mga tukawan baga tabi dyan kompetenting raraot sa mga eskwelahan. Dahil manang kayanon kan mga magurang. Batan mga magurang baga permi mambisi. Pag nag-brigada eskwela, so dahil nakakapag attender sa mga magurang tamay mga trabaho man. Magdyan man sa magurang, makapot sa namang kisigid,
Sagid-sigid man nga ya, pero hanggang sa na duma. iba din talaga so nagtatrabaho. Pag nagtrabaho ka sa brigada eskwela, maatian ka, hihinangon ka, siyempre maatian ka, mahawan ka kung ano pang gigibuhon mo dyan sa classroom, sa luwas kang classroom. Pag nagbrigada ka, siguradong maatian ka. Dahil ka man sigurado dyan na mabrigada ka, malinigon ka, manggararay pag uli mo. Bagong iyo tabi, Ma'am Christina, na nagbrigada ngaya ko, malinigon ka, manggararay na guli. Ibig sabihin kayan, gari ikasa na sa supervisor. Pag nagbibrigada, nagpipirintura baga. Mga professional ganing mga pintor, pag nagpipintura, permi pang napipinturahan siya. Arag pa kaya. Pipinturahan baga. Bako? Kaya, mas magayo na magtarabang-tabang mananggad. Sabi ni Sir Del, so nagbibrigada gayang muro-muro. Ang problema kung ang asahan sa na duman sa pagbrigada, sisnakan. Risnak na ngaya, nainot pa sa pag-isnak, kaysa duman sa mga nagtatrabaho. Good morning, Tabi. Watching from Malolos, Malinaw, Albay. Pa-shoutout da, Tabi, sa family Borbe. Sa Purok, sa Purok San Ramon, Tabaco City. Sa ina Purok San Ramon niya. Purok San Ramon. Maray na aga, Tabi, da sa Indo, sabi ni Ma'am Christina. Di kay Sel Marie Akin, hindi kanya. Good morning man sa mga taga-Labnig. Kaya tarabangan dahil man ang kaya kan mga teacher, irak man kan teacher, perming abonado, may mga route na naman dyan sa classroom. Siyempre, maraingon yan, madali sa pirasan ng simana so bakasyon kan mga chikitik. Yang inot na lawig yan, kaya minaawuton. Medyo ngunyan, medyo madali sana. So, tarabangan tatabi ang mga eskwelahan sa gigibuhon nindang brigada eskwela. Mapuon na baga sa Kralasiya naman, mapuon na po sa Petsa 29. So, July 9 na nagpo na. Susunod-sunod yan. Hanggang iyan ngunya na simana, next week ang gigibuhon pong brigada eskwela. So tarabangan na sa natabi. Irak man kan mga teacher. Maralog nga sa mga eskwela, may mga may mga awot pa ngaya. May mga awot na nga sa loob kang classroom. So ngunyan pati igwa pa pikikandaktar na summer class. So iba may summer class pa sa ibang mga teacher, tapos sa mga estudyante garima, tapos yan next week pa. Kaya nangangapudan ngunyan ang Albay School Division Office na tarabangan po, magtarabangan sa gigibuhon pong brigada eskwela. So iba na mga eskwelahan, Tabi, Sir Willie, nagpupuna po sa pagklase. Ngunyan, o dyan sa Tiwi may klase na daa. Kaya sa mga estudyante, excited na maray. Arama yun. Di nagkakanaralian naman kang paglawag sa klase. So ngunyan, tingating, dyan kompetente tingating. Pag sinabing tingating, kay puhan permi imo pirak, sabi sa katanduan is imo. Dapat may imo ta
mabaka lamang ngayon kita ki mga gamit kang mga aki. May pambaka lamang kita ki gamit kang mga aki na maralog sa klase. Bata bagangon niya ng mga chikiting. Pag luma ng bag, abo naman sulugon, ta bubulihon siya kan mga kaklase niya. Ang bag mo ngaya luma na. Uni ngayang bag ko hilinga, ta may aircon. Ang karantsawan bagangon yan. Iba naman ang karantsawan ngunyan kan mga aki. Adi, kaya ito, ano man kantsawan ninda sa kuya, na man ako nagdadarang bag. Maski notebook, da akong notebook. Kaya irak man sa mga day talaga. Kaya kaipuan ngunyan talaga sa mga magurang na sumikap ng God. Ta irakan mga aki lalo na so mga aki ngayon na ang uniforme duwa saro nako irak man pag naatian tapos pag galimbawa ngayon mauran na dumog pag-abot sa eskwela dumog na so uniform nako pagka otral daw kan day nan malawg sa klase ta day uniforme lalo na sa mga mahigpit bagang eskwelahan na pagday kang uniform, day ka pwedeng maglaog. Pagday ka naka-uniform nga, day ka pwedeng maglaog. Pagday kang ID, day ka pwedeng maglaog. Yan ang problema. Ngunyan baga, may mga pag-uran-urana. Ang mga aki pati, pag naurana na, lalo lugod binapauran. Minadaralagan talaga yan. Yan. Pag nadumog sa uniform, nako. Dahil nakipansalida o di otral daw dahil nakisusulogon kaya dahil na iyan maklase absent na iyan tadai naki-uniform. Kaya maswerte sa ibang mga aki na ang uniform may mga 3, 5 na mga maswerte yun na kamo. So iba dyan talagang sarusan ng set. Ang pag-uli pagkabanggi, pagkahapon, lalabahan. Tapos papamarahon. Tanganing pagkaaga, igwa naman ki isusulog. O paano kung day magmara? Nako, problema. Kaya, importante ngunyan, mag-aradal. Mag-aradal. Magkrelase. Ayun yung paghalato na kung suarin gurang na kamo, saka kamo makrelase. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ibahon bagatabi pa ding idmar pag ang kaklase mo mas aki pa sa imo. Sa daralaganan, daog ka nan dati. Naramdaman ko lamang dilso pag-schooling ko. Ang mga kasabay ko, mga arakiunon pa. Arakiunon pa. Pero ako man sa pinaka-senior, ako man sa pinaka-hadi. Ang problema, Delta, pag nag-PPFT na, Cherilyn Contante, ang pinakamagayon na akin ni Cobra. Good morning, Tabi, sa imo. Pag nag-PFT na, pag nagdaralaganan, babayaan ka. Mas mga marabas ta mga araki pa. So ugod-ugod na. Day bale basta pumasarsa na ngayon. ang pig-isip ko sa nagito pa ding Idmar. Basta day ako inutan kang ambulansya. Taso ambulansya yaon sa likod ko. Paano kung inutan ako kang ambulansya? Sisay pa sa kuya. Magayon ang nahudyan pala. Magayon ang nahudyan ta. Igwa kakialalay na ambulansya. Pag nag-conductor ki PFT, basta sa ambulansya, dahil sa'yo mo mag-overtake. Pasado ka dyan. Pero kung overtaken ka na ng ambulansya, alam ko, alawig na nga ni pa di oras. So, driver kang ambulansya, ilang kag na, dali na daw ngayon.
bata ako, minatik time man. Siyempre, alangan man na mapagadan ka dyan. Dahil bali nang masupgan ka, dahil ka sa namagadan. Bagho, timing ko man tabi dil na, passing grade siya na, okay na ako dyan. Tinginin ko man sa oras, kari dahil aloy pa. Lawayang ko sana. Ay, importante, magkapasar ka man sana. Iyo man sana importante dyan. Kung dahil kaya ngaya, sumakay ka na sa ambulansya, ay dahil, bawal pa di. Madikyo kita dyan. Basta dahil ako pag inutan kang ambulansya, okay ako. Konsila di. Yan ang disadvantage kang mga kaklase mo, mga arakiunon pa. Isus kung minadaralagan tabi padingid maar. Gari mga ay ning mo ay hinda. Watching from Germany si Ma'am Cherry Lynn. Iyo kumusta na? No rin sulit mo, Ma'am Cherry Lynn. Ali ako duman sa Santay Lynn na kasudma. Ngunya na si Mana, mabalik naman ako duman. Kumustang ko daw si Kubra. Ege. Oy, alas 8 na tabi mga tugang ha. Alas 8 na. Dapat yaw na kamo sa indong mga pigtatrabahuhan. So mga kawani ng gobyerno, igwapo kamo ki flag racing. Yo? Sige, break muna tabi kita mga tugang. Sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:11 na. 11 minutes. Lipas po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin ang programang ini, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po. Sindahanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na yan makuha. Diyan na yan sa pagitan kang UST and Mariners, diyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi kamo ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan asin ang programang nidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse kang syudad nin Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, kasabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet, dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Kay Boss Bob, thank you. Yan po mga tugang ang mga katuwang ta sa programa. Thank you. Balik po ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni.
Ngunyang pungal daw kita nin Lunes, Monday, pet sa kinsina kita kang bulan na Hulyo taon 2024. Sondo po kita manayid na alas 9 nin pagkaaga. Happy Fiesta sa mga taga Malilipot. And happy Fiesta man sa mga taga Barangay Matagbak, Tabako. O Fiesta ngunya. Ma'am Arlene Kapitin Sarsoso, good morning. Sa Kapitin family dyan sa Barangay Malolos. Kang Malinaw Albay. Doro-diretso na po kita. Serbisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi alas 8:13 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Chairman Jodelyn Calio, good morning. Gary, may hangover pa o day na? Kang nakaaging Biyernes, may graduation dyan sa Bicol University. So, first batch yan kang graduation ceremony. So, mga bihikulo na nakapark po sa atubangan kang Biyo along National Road sa hampangiyang kang Camp Ola, pig Kralaman, piglagang Kiklam, kang task force o kaya Legazpi City Task Force, kaayusan at kalinisan. Ma'am Jodelyn Chairman, sa 17 na kita mainom. Maki-birthday kita kay Manay Alice Casquillo. Birthday ni Alice sa 17. Di sa Miyerkules pala. Garibawal sa ko maginom. Garibawal sa ko yan maginom tabi Ma'am G. Balyaran. Kam Biyernes, mga tugang, di dakol sa mga nakaparadang bihikulo ta suy babaga. Dahil man siguro araram. Pag may nagparada bagang saro sa inutan, di aarogon mo man. Kaya lang igwa po ki ordinansa ang syudad kan Legazpi na bawal po magparada dyan sa along National Road, ta magiging obstruction man ang gadiyan sa tinampo. Ngunyan, ang sabi-tabi mga tugang ni Public Safety Officer na si Chief Rolly Isguera na itong mga nagkasarampulan na bihikulo, parte po kang pigsasagibo po nindang kaayusan at kalinisan. May mga negatibo kayang nagkomento sa social media. At sabi duman mga tugang na ipigpasabot ni Sir Isguera na igwa po ki pig susunod sindang ordinansa. Para po ini sa ikararahay databi kang gabos ta magiging obstruction mananggad sa mga bihikulo. Pero piglinaw po ni Sir Isguera na ito pong sa mga naklaman kan nakaaging Biyernes dahil man databi pinamulta ay salamat. Dahil man databi pinamulta kundi warning sana para dahil na databi mag-utro. Winararningan sa napalaan pero pigklaman so sa indang mga bihikulo Ma'am Tet Cargulyo ta iyo nga niyan nagparada sinda sa bawal. Taigwa man da kipigdesignar na parking area sa Bicol University. Kaya lang baka su iba day aram sa parking area tapos may nahiling sindang mga nakapark duman sa luwas kang Biyo o di nag-arog man. O di pigkralaman ito kang task force sa Legazpi City.
O kundi so mga nagkakarlaman palang tabi del, day man palang pigpamulta. Pig wararningan sa nadaa. Ha? Pig wararningan sa na. So, igwa databi ki designadong parking area ko ta so Bicol University. Baka pano na. Tagrabe baga so mga estudyante dyan. Grabe ang estudyante dyan. So, dakulan may mga service. So, pig-rater tabi gararay ni Sir Isguera na ang pagparada databi sa bakong designadong area, saro po yan na obstruction na pwede pong magmulta. Pwede po kamong mapagmulta kaya. Yo. Taigwa ki ordinansa, asin pwede tabing magkausaking pagkagubot sa trapiko. So dapat duman kamo, taigwa mabaki mga signages dyan na no parking. Yo. May mga nakalag na no parking. Tapos so bihikulo mo, yaon nanggad sa tangod. Nakaparada. Di dai man palang pinamurulta. Ma'am Tit Cargulyo, Sir Alan Nebreha, good morning tabi. Di maray ta Irakman. Pag naklaman bagan sa imong bihikulo, bago mo an mapadala mabayad ka muna kang multa kung peraso multa base po duman sa ordinansa. Igwa po ki ordinansa ang syudad maski sa ibang lugar baga kada munisipyo may kanya-kanya yan ang mga ordinansa. Madepende yan duman sa penalidad kung pira. Pag nagbayular ka duman sa ordinansa, gura anoan sa imong penalidad. Sa papark mo sa bakong designado. So maray ta pig-warningan sana sa mga nagkakarlaman. Pero sa mga masunod ka yan, siguradong shoot na kamo dyan. Siguradong may bayadan na kamo. Igwa po ki ordinansa, igwa po ki pigbabasihan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Parehas yang kaning pigigibungon yan kan mga barangay officials. Purulok-pulok nangon yan sa mga barangay officials. Kaining pigigibunin dang so road clearing baga sa barangay. Dipisilon kaya ni pasunod tabi dil sa mga barangay may mga harong baga dyan na yaon na mismo sa gilid kan tinampo. Paano mo yan mapahali? May mga tindahan na yaon dyan sa gilid kan tinampo. So, obstruction sa tinampo. May nagpapaharong, nagpahakot ki simento, graba, basod, nakatambak sa gilid kan tinampo. O di obstruction yan. So, paano ang gigibuhong kan mga barangay officials? Pero ang sabi kang DILG mga tugang na responsibilidad as in obligasyon yan kan mga opisyalis kang barangay. Nahalion po sa mga obstruction as in mantiniron na malinig ang tinampo. Mga kalye, mga eksina, sakop kan sa indang barangay. O yan tabi mga tugang ang sabi kang DILG. Na poon pa kang 2019, pinunana kang DILG baga sa pag-implementar kan road clearing. Naramdaman nindo. Natarakuton kito sa mga opisyales maging sa munisipyo na pag-inspection kan DILG may mahiling sindang mga obstruction ang kakasuhan sa mga opisyal. May pananagutan sa mga opisyal. O ngunyang pigpasa na ini dyan sa mga barangay. Paghali sa munisipyo, o kamo naman barangay, bala naman kamo mag-dribble kang bula. So, implementar ining road clearing na ini, kung saan so pimirong implementasyon kayo ni, so, mga local government units, syudad, asin mga munisipalidad, so mga obstruction po sa tinampo, paharali kang LGU. O ngunyan, sabi ko na nga ni Kasubago,
na ipigpasa na ini mga tugang sa barangay. O kamo naman dyan sa barangay. Sabi digdi sa mga obstruction sa national, provincial as in city roads, responsibilidad iyan kang barangay na picturean. As in i-report nindo sa paagi po kang referral letter sa alkalde. O kaya syudad, munisipalidad nga ni tulos man na matawanin aksyon kang City Road Clearing Task Force. Halimbawa, sa barangay mo na duman sa sakop kang barangay mo na itong pigiling-hiling mo, obstruction na ito, ang may obligasyon ka ito sa munisipyo, picturean mo. Padara ka kisurat sa munisipyo na huni, o ano na tig-mayor, ini sa indo ini, bako mini. Nganing ma-aksyonan databi kan road clearing task force kang munisipyo. So, iyan mga tugang madugo-dugo ini pag abot sa barangay. Dipisilon. So, iba nga ni, ngayon ma-inspection niya sa Lunes, o iharali, tabi mo na nindo sa mga nakaulang-ulang dyan sa tinampo. Paka-inspection, ibalik na sana naman nindo. Bibaralik na naman sa nagiraray. Dipisilon ini-implementar sa barangay Manangat, tabi pa ding makre. Problema. Dakol ka kaining makakaiwal kung halimbawa ika ang barangay officials dyan. Dakol kang makakaiwal na mga kabarangay mo and maging mga sadiri mong tao. Sa barangay baga halos igwangani ki National Road akong nahiling na diyaon na dyan tigpapark sa mga motor, iyon nagiging playground kan mga aki, roadside. Sa gilid sa nakantinampo, National Road, nag-aagi ang mga marabas na mga bihikulo. Mga makaskaso na bihikulo nag-aragi. Diyan po tigpaparada sa indang mga tricycle, sa indang karita sa pigagamit sa pagharok itubig. So mga aki duman nagkakarawat sa gilid kan tinampo, yugon mo yan. Taday naman kibang makawatan tabi pa ding makrita. So harong ninda, nakadukot na sa tinampo. Kaya ang ginibo, so gilid kan tinampo, dumanan ninda tigpapark, so sa indang mga bihikulo, bisikleta, at the same time, dumaan naman nagkakawat so mga aki. O paano pag nagkawat so aki, may bula? Luminigid sa bula sa tinampo, binakay kang aki, may makaskaso na bihikulo, shoot. Remate. O yan ang dipisilon sa barangay tabi, Ma'am Esther Climacosa. Dipisilon iyan sa barangay na i-implementar ining road clearing na ini. Igwa nga ni bakit ang nahiling mga national road? Sus Maria Josep, ikanan mangingidita, so mga aki, yaon sa gilid kan tinampo. Indaman so mga magurang ta, pipabayaan so mga aki ninda na nagkakawat sa gilid kan tinampo. Di ang aki baga, pag nagkakawat yan, nakapokus ang duman sa ikakawatan ninda na bagay. O halimbawa kung bula, luminigid sa bula pasiring sa tao kan tinampo, di siyempre bubuko dun kang aki. O paano kung may makaskaso na bihikulo? Jesus Maria Josep. Yun yan. O paano yan? Paano mo man yan magkapaharali na yaon sa gilid na kan tinampo ang harong? Sige daw. Kaya kung minsan ining pagpapasunod kang DILG, gari dipisilon man, tubudan. Iyo. Ta kung ipautob ng ganini kang DILG tabi, Ma'am Esther, dakol ang mga barangay officials na makakasuhan. Sa dae pagsunod, kaya ning memorandum kang DILG, manungod digdi sa road clearing kan sa indang barangay. Dakol kainan makakasuhan. Kung i-implementar man ng gadining road clearing na ini, na dapat dyan sa gilid kan tinampo, da dyan ki nagsasabal-sabal. Bako?
No, nagiging tambayan ang gilid kan tinampo. Minsan pag nag-arani, gigibuhon na baladan kiparoy. O nagiging playground kan mga aki. Jesus Maria Josep. So mga tindahan, imbis na nakalag duman sa tindahan, susuyapan, i-extend duman sa tinampo. Paano mo an ma-implementar sa barangay? Tapag pinautob mo yan, dakol kang makikaiwal dyan. Baka pag-abot ki eleksyon sa barangay, sa sunod na eleksyon sa barangay, dahil ka naman ganang kapitan. Pag pinautob mo yan na memorandum kang DILG. No? Pero may responsibilidad tapos obligasyon kan mga opisyal. Paano nga niya kung dahil gibuhon kan mga opisyal kang barangay? Ini pong memorandum kan DILG. O takang inot tarakuton kayo ni sa mga opisyal sa munisipyo. Diyan nga ni sa syudad kan Tabaco, biyong maraso so mga postibaga kan street light na nakasagabal sa tinampo. Pigpaklir ito kan DILG. Nahuyan ngayang street light na yan, supungo baga, suposti kang street light na dain naman nagagana sa street light, nasa tao kan tinampo, pinagaba yan, pigagaraba yan. Di talagang pigclear ninda so tinampo, nganing ang tinampo malinig. Pati baga so mga barandilya baga sa taho kan tinampo, so pag may junction road, tigarali ito sa mga diglag baga dyan. Pipa terektik ito kan DILG. Obstruction pala niya. Paano na? Pag-abot sa barangay, yan ang medyo dipisil. Tang mga barangay baga, halos gusto na sa naong okuparon sa tinampo. Duman niya kita magibon tindahan sa tinampo simentado. Pero bawal iyan. Obstruction nga ni. Kundi, hirak man sa mga barangay officials. Sa mga barangay officials, ipautob nindo yan, takunda kamuan may problema. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Bakong iyo tabi Ma'am Alma Bilen kay Padingbay. Good morning tabi Padingbay. Diyan sa Dibay Inting Glass. Yan. Dahil ako nakapasyar sa mo pa diya. Kumusta na so glass supply mo diyan? Dahil na kita nagkailingan na, dahil kita nagkakatimingan. Sige. Yan ang dipisil. Kaya ngunyan sa mga mga barangay officials, purulok-pulok na. Tay gwada ki apod kayo ni. Igwa na naman ki paglilibot ang mga taga DILG. Igwa ki assessment. Igwa na ki assessment. Ay, ling mo na. Narabasan sumul ni Chasili. Iyo. Pero maski nga ni arayo na bagay ito, maski arayo na so to nga ning hampang na junk shop pati sa tinamputik tatarambak so so mga binakalan sa junk shop tailing mo. Ito mga bawal. Na okuparon mo so tinampo, so road shoulder kan tinampo, tatambakan mo kan so negosyo mo. Arog kang mga junk. May junk shop duman. Nasa taho, nasa tinampo na bagatig tarambak so mga scrap. Bako. Okay, di pisilon pag-abot sa barangay. Sa barangay, yaon sa gilid so pustikang so outpost, pustikang street light. Yaon ang gad sa tinampo. Uni pa. So mga pustikang aliko, hilinganan nindo dyan sa mga tinampo ng pigtatrabaho ngunyang kan DPWH.
So DPWH dahil makipagkilabot. Labot mi ngayon kunyaon dyan sa tao kan tinampuan. Basta ang trabaho mi, sisimintoon mi. Ang project mi, sisimintoon mi. Ining lugar na ini. Dahil kaming labot kung igwa dyan ki mga nakatindog dyan. O hilinga na nindo. Siniminto. Suposti kang aliko, nasa taho kan tinampo. Hiling mo na ya. Basic na basic baga ko ta na. Kundi dahil makipakilabot so DPWH ta. Bako may man niya trabaho yan. Ang trabaho may magsiminto. Bako maghali kang puste. Di sisiminto so puste kang aliko. Nagmara na so tinampo. Ngunyan, so mga maaraking Bikulo, bahala ka mo kung mumarangga ka mo dyan. ano nang paita digi sa Pilipinas, adi? Simple yun baga sa nakuta kong isipon. Di parehas gobyerno, parehas ahensya kang gobyerno. DPWH, so di makipag-coordinar ka mo duman sa aliko. Aliko, paparilon mi ining lugar na ini kung pwede. Irilipat na nindang poste nindo. Ngunyan, kung dahil lipat di. Siminto. Kung di gari dahil magkiarog ka na koordinasyon. Pero kung may natigbak na, ayun na, ay may buminangga ngaya kasubang gitigbak. Buminangga sa tao kang poste kang aliko, sakaan haralion. Alion tanang yata may nagadan. Arog kita kaya na Pinoy. Dahil paki natitigbak. Dahil sana. Dahil man problema tabi Maria Teresa Bogate. Bako. Dahil pa man niya kinagagadan. Kaya baga pigibo dyan sa mga poste. Tigla ganinda kan sa mga guma. Tigpuro pinturahan man. Paano kung buyong? Tapos subaguhan dyan sa lugar na yan. Dahil mo kabisado na igwak kiposte palan kang aliko sa taho kang tinampo. Buminangga ka o di jackpot ka. Inay ko po. Iyon na yan. Kaya dipisilon sa Pilipinas. Only in the Philippines. Piliin mong Pilipinas. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Maray si Adan Eva Jr. ta day yan nariparo. Anong labot ko manyekan tabuta ako. Anong labot ko ngaya ka taday ko man ang nagkakahiriling. Buta baga ngaya ako. Maray pasubuta ta nakariparo. Subuta nakariparo. Ata day ka ngaya dyan mag-agi ta may banggaan dyan. Hiling mo ngaya, dahil ko man yan nahiling, pero ngaya, nararamdaman ko. Maray pasubuta. Pero sa mga nakakahiling lugod, dahil nararamdaman. Walang pakiramdam. Nahiling na nga ni, dahil pa nararamdaman. Maray pasubuta, dahil nakahiling, pero nararamdaman. Nararamdaman ko, gari mabangga ngaya kita sa pustikang aliko. Araw kan si GR. Dahil ngayon dyan magdiretso tabaka mahulog ka dyan. Pero dahil nakakahiling, pero nararamdaman niya. Pero so nakakahiling, nahiling na dahil pa nararamdaman. Ano apod ka? Kamu nang bahala dyan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:37 tabi mga tugang. Nasa Mandaluyong da si GR. Ayos si GR. Sige, nasa nanrabas. Nasa Mandaluyong da siya. Sige, tamay naipit pa kitang commercial mga tugang. Mabalik po kita. Makalipas lang ini. Madali ba sana? Tudikan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para
mapagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na malimba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 8:41 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Oras man na yan, hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenn Daong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. Siyempre ni City Councilor Riner Burse kang siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abela kang Malinao. Balik po mga tugang si Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. O Lunes po kita ngunyan, pet sa 15 na kita kang bulan na Hulyo, taon 2024. O piyesta ngunyan tabi, Ma'am Carmela, dyan sa Malilipot, Albay. Dyan man sa Barangay Matagbak, piyesta man tabi, Ma'am Emmy Makapagal. So, may mga piyestahan, alam na. Ang sunod ka, mapiesta na dyan kara Ma'am Carmela, dyan sa Malina.
Ano rin nga ng piyesa sa Malinaw. Mapiesta man niya sa magkaka-amnesya man niya ako. Sabi kang barkada ko, ka nagpista sa tabako dahil siya inimbitaran. Pagpista man niya sa magkaka-amnesya man niya ako. Ngani ngayang paratas. Tingin mo na yan. Narin ang piyesa sa Malinaw. Kadaklan bagangon niya ng mga munisipyo igwa na ki mga festival adi. Pati sa mga barangay igwa naman ki mga festival. Kaya kung ansa indong munisipyo day pang festival o kaya ansa indong mga barangay day pang festival, asikaso tabi ka mo. Tagari requirements na yan kan DILG na igwa ki festival. Kada piyesta. Iyo, kung ano-ano na sanan mga piyesta ay mga festival. Sa Malilipot, Lubid Festival. Iyo, diyan sa Malinaw, Alinaw Festival. Ano nga yang Alinaw? Yan. Sa Malilipot, iyo kaya ang hanap buhay. Paglubid. Iyo. Sa Malinaw, ano nga yang hanap buhay? Alinaw. Sa Tiwi, iyo man. Kurun. Sa tabako, tabak. Tabak talaga. Tayo man ang mga hanap buhay kan mga taga-tabako, apera kang padyak. Pwede nga ni ko so tabako, padyak festival. Yo, sa mga barangay, kung wala pa kamo ki mga festival, nag-isip-isip na kamo. Igwa nga ni ki Nipa Festival. Igwa ki Kuyog Festival. Ano pa? Bakawan Festival. O mga arog kaya. Tapos Gipaw Festival. O, Ma'am Gina Malaginyo. Ano tabi ang festival nindo sa barangay manindo? Yo. Ngaya Borit Festival. So mga marites din festival. Chairman, ano daw kung magkaigwaman ki festival sa mga marites? Sus mariga ready. So pinakamaurag magmarites, iyong gana. Ngaya Marites Festival. Ano? Arag ko ta, kagigwa ki arog kaya na festival. Pinakamaurag magmarites. Di ba para barantayan sa naniduso, buhay kang ibang tao. So buhay din doon, hindi doon nagkakabarantayan. Nata daw yan taorog mahon, adi pag ngaya, susaron tao, iyo antik pa para bantayan sa nakan mga marites. Nata daw tayo kita kaya naarog ka na di. Bagong pipabarayaan sana, mala man sina sa buhay ninda. Kung ano ang hinatnan kayan, kung ano ang papadumanan, kung ano ang pigigiribo ninda, bala sinda sa buhay ninda. Kundi kita pakialamira kita kang buhay ki may buhay, adi. Ang Philippine National Police tabi mga tugang. Ma'am Gina, magpapatupad na tabi ki pansamantalang suspension kang permit to carry firearms outside residence. Sir Fred Pagorogon, good morning. Magkakaigwa po ki gun ban, nationwide gun ban. Ipapatupad na tabi ini sa suna kan sa tuyang presidente sa maabot na Lunes, petsa 22. Maray na aga. Nationwide gun ban yan ha. Ang purpose da kay ni masiguro da tabi na magiging mapayapa at ligtas ang ikatlong State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Duman nga ni sa Amerika namin bagatabi, Sir Fred.
Pigbalo ko ta ng gadanon si dating Presidente Trump. Maray nga nita, medyo may duro distansya sa sniper. Nadaplisan sa nasa talinga. Yugo-yugon mo, harayoon su sniper. Harayoon su. Nagbadil kaya no, pero maray nga nita sa talinga sana na kumbaga nadaplisan sana. Masyurti man ano? Masyurti ho na masyurti yun si Trump, yugo-yugon mo, ang target kito sa payo. Kang sniper, pero hindi nga. Talagang masyurti. Nasa gidan sa nakang bala sa iyang talinga. Yung man ang purpose kay ni sa sunod na Lunes. Sunod na Lunes, igwa po kisunaan sa tuyang presidente. So may mga pigaasahan databing mga maaratinder sa suna. So mga opisyales, asin mga dating opisyales kan sa tuyang nasyon. Sabi mga tugang kang otoridad na pupunan ang suspension kang permit to carry firearms outside residence bandang alas 12:01 ng madaling araw hanggang po sa 11:59 sa Banggi kang Hulyo 22. Halimbawa, alas 12 in punto sa Lunes next week, ganba na iyan sundo po na alas 12 manin Banggi. Pag Hulyo 22 sa Lunes na yan. Dahil po kamo makalingaw ta. Sigo dyan ki mga PTC, maski suday man ang mga PTC, na pero may mga sukbit na badil. So mga dahil PTC, dahil man nga ni kay mga lisensya, por permi may mga brubit-bit na badil, ingat ka mo, tapag nagkadarakop ka mo kan mga otoridad, magkakaproblema ka mo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Amaray na sana dyan sa Canada si Madam Marisa. Tagari okay dyan sa Canada. Okay, sige. Good morning Tabi sa imo. Saro pa dit na sa ng minuto. Iringat na sana. Giringat sana Tabi. Lunes ko niyan. Iringat kita pero sabi na nga ni, sweldo da ako niyan. Ang problema kung may susweldohon. Paano kung dahil ng susweldohon? At nabali na. Nasubrahan sa bali. Irakman. Pag otro simana magbali giraray. Iyumasan ng buhay. Sige sa ng rolling, paikot-ikot-ikot. Ang importante sana na day kita magkaigwa kihilang. Pag nagkakahilang, ang saro sa miyembros kang pamilya na apektado ang bilog na pamilya, no? Saro sanan may hilang sa sarong pamilya, apektado gabos. Bako napatingon yan hayo-hayo ang gastos ngunyan sa pagpa-hospital. Pag na-hospital ka, ang iisipon mo, subayadan mo. Dahil ka pa nga naglalawag sa hospital, labo mo magpadara sa hospital sigurado nga yan. Mahalon ang babayadan ta dyan. Paano ka marahay? Arba kang permantig-isip ta. Kaya, pigpasalamat ta sa mahal na kagurangnan. Maski nga ni kita nagtitirios-tios, minsan okay lang sa tuyang mga pagkaon baga na so tama sana. So ordinaryo sana, magulay-gulay sana kita. Okay na yan. Okay na yan. Basta dahil may maghilang sa tuyang pamilya. Pag may naghihilang na sa pamilya ta, Sus Maria Josep, dahil ka
Ibang maginibok kundi magpaparaisip. Pagpaparaisip mo, naghirilang ka man. Nagralang ka sa blood pressure mo, kung ano-ano na so nagkamarati mo. Stress ka na. Lalo lugo nagka maralas-malas sa buhay mo. Daw kan so relax na, relax. So simple sana. Basta di kinaghilang, okay na yan. Dapat na ipagpasalamatan sa satuyang kagurang na. Dapat arog sana kita kayan. Kung ano sana nyaon dyan, pagtyaga-tyagaan tanan, tayo na sanan, iyo man sana na baro-baro ta. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo asin reparo. sa higdaan, nakadangog ako, hinuninin sa rumdamdam, sa luba ko, katurugan, makukundi si mong boses, iyo pala. Yo! Sa rumbanggi, sa higdaan, nakadangog ako, hinuninin sa rumdamdam, sa lupa ko, katurugan, bago kundi si mong boses, iyo pala. Oy, mga tugang 5 minutos tabi bago mag-alas 9. O, digdita naman po muna para mintras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong Lunes, Monday. Petsa 15 kita kang bulan na Hulyo taon 2024. Sa pangaran po yan kang samuyang station manager si Maestro nila doon. Sa pangaran man po yan kan mga katuwang ta sa programa. Yaon dyan ang MBY Dormitory kay Madam Maylin. Thank you. Ingat po. Siringman si Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Rener Bursican Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo. Si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Ang Capos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob, thank you. Sangaran po nindo gabos, mga parantabay niya to, paki-share na lang paki-like and share kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita mag-iriba ng 7 to 9. Hindi po sa programa Serbisyo asin Reparo. Hindi sana yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Param na po muna kita. Adios amigos. Domo arigato. Ringat po kita. Bye-bye. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Simulaw na iligo maliwanag. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang.
Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano, Word